Wangalizi watukufu wa Facebook FM, tosa na salamu nazimwendeleeni. Leo mfumoraru iwafikiyo tarehi 9 ya omwezi wa Oktobru, mwaha 2023, riparisana ula wakati kamala handa ya sumuleshani ledjeleho lahe taarifa habari yahatru. Na mongoni mwa ze mada dhubaka za ibahara zikantsi he namna inu. Yangala na tsena yangala kabisa holiho harumwa ze darasa za Ustadh Fundi Djibril, ha tsamba ze ntsentse ya ukana ngapvo madhwamana wa daula wadungo pvuwa shubuho dingoni wanaume harumwa entsi inu. Windji wa maelezo ngaridjo humnikani harumwa ledjeleho lahe taarifa habari yahatru inu. Docteur Daniel Bandar, mwandzishi jimla wahe sirikali, hatsambaza ye magoba ya shuma yakaudjihundra harumwa ledjidji la Marseille hunu, hafanya lebundjilio lahe beke, baadhwi yaho owanawashe wandzo daula haki kwadjalemewa ili uhenda wambe ukana ngwalanio kabisa omwendo wa Daniel Bandar harumwa ledjidji la Marseille. Ngaridjo humnikani windji wa maelezo harumwa ledjeleho lahe taarifa habari yahatru inu. Djambe ukana ye mashababi wahe Front Commun Élargi hunu wadungia ziara zaho harumwa eshe isiwa sha Ngazidja, ni sadiki hele harumwa omdji wa Uziyo. Windji wa maelezo ngaridjo humnikani harumwa ledjeleho lahe taarifa habari yahatru inu. Yeka Maore wakautsaha uranya wa Shifarantsa ha utsaha maesha bora, lakini tsi ndezi wahundra we makati ya mwiso yanu. Ye ntsaha madji warema we makati yanu, ye ntsi ya La Réunion wapvesha msaanda wa kontineri mbili za madji, ili wa Maore watsidjolawa duniani holiho nde ze taabu ziwaremao. Zo mongoni mwa ze mada itimbi za bahara ledjeleho lahe taarifa habari yahatru inu. Habari kamili. Ngaribuwao ye taarifa habari yahatru hawonesa omroho wahe raisi wahe daula, baanda yarenga ledjenda hawani hahwendelea harumwa entsi ya Senegal, Colonel Azali Assoumani. Habesheleya hawaswili pvanu ntsi dju, kadjatimizi mifumo mili, naye pvanu rizambao haisa ngudjihundro harumwa entsi ya Senegal. Ngudjo roha yapvo yende harumwa entsi ya Turki, yende yarenge funvu harumwa mkutano muhuu utsanganyao ze ntsi za ulemengu. Habesheleya baanda yatimizi ze maulida zakaudjihundra pvanu ntsi dju, Wakomori kwatsuona ye fasiri ilo ne muhuu wahe daula pvanu ntsi dju, eka tsi urenga funvu harumwa ze hafla za maulida, nana urenga funvu harumwa hafla za kinafsia. Ye ba ze mali ziharamiyao ye misafara yanu nge londa hupvi, holiho Wakomori ngwaishiyo harumwa taabu ndziro ye makati rizambao yanu za madji na mwenje, na mba hindru ukaza pvo mwemo dju, na hunu ye raisi wahe ntsi inu, hena usiku ledjuwa laheya, ngedjumwa urenga ndrege za uzungulia harumwa entsi. Ye ba we raisi wa Wakomori, au we raisi waheze avion? Ilo suala Wakomori wadjiuzisa makati ya mwiso yanu, ama ngaridjo do mnikani windji wa maelezo harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeka emifumo ralani yo hudja mmono harumwa omdji wa Ipembeni, shababi yalawa harumwa she isiwa sha Ndzuwani hareme zidjudju mbe ho dingoni. Rimnikani harumwa Facebook FM wadjau harumwa ze ntsi za Afrika, shababi yaparisiwa yakaudjumwa hwendelea inyama shambwa, pvanu rizambao ye tabati hundre ya daho liho. Harumwa she isiwa sha Ndzuwani wadjau, mkazi haparisiwa ni baadhwi ya maraya ukana haende haka hwendelea mbe. Ezisikitisha ndapvi ukana, ye shababi woyi ngwambo ukana hena mndru ngena riziki yahe hunu pvanu ntsi dju. Hena mndru ngena riziki yahe pvanu ipvande dju mwa ntsi, yeye riziki yahe hatiniwa yadje yalale nde ne mbe inu, naye haonesa ukana mbe inu kedjarumia uguguru ama ikubali yaifanye ishitrendwa shinu. Na mdunge baadhwi yahe mapicha ikayao ye Facebook FM riyaparisa, holiho nde shitrendwa shinu shafanyiwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Tafadhali, tafadhali, bo mwananyangu na Volodymyr. Tafadhali, bo Volodymyr. Ali, tafadhali, bo le mwananyangu na Volodymyr. Ali. Ali, tafadhali. Ile matatizo kimwone si bulia sa mwananyangu sa. Ali, sumia tafadhali. Ali. Ali, Dani. Da. Bule nyombe. Dani, Sunia, tafadhali. Bule nyombe. Bule nyombe. Haya, basi, ngala, wa mtu, baba, tuvolo, ule. Bule nyombe yo. Wana waye, msungu, hey, tafadhali. Sibuli. Ali, sibuli. Msimama shivane msungu wane, msungu amba, vine numpare, vine numpare. Jipia masera, numpare, mwana nyangu. Wambie, masera una ole uhema de basa barara patsa hasara bana mi nawe. Donc, unankiliza upete mati mwa zombe ile nyombo ndo lolo kuzungwa msimama. Ewa, ile tunakane bale. Tsisubutu. Wewe. Mwiro mwenyewe. Mana wale. Sunia. Wale nyembele ta madzi. Nyembele ba kwa kwelo. Kulishi Sunia. Hey. Ali kulishi Dani. Bule nyombe. Dani kulishi. Bule nyombe. Tafadhali, Dani kulishi, tafadhali wanyawe. Bule nyombe. Yana huruma. Da, we, tsielewa, tsielewa, basi, wa mtsi mwana mtsi, abe, wa mtsi lala tu, wa mtsi lala tu, be, tsina siku. Oh, kila siku romba nyombe ndo Mungu arijanja ndo vanhu makwasi. Zine mwenye. Na yapvo riliyo harumwa ze twabiya mbi, hunu mongoni mwa ze darasa za Ustadh Fundi Djibril, ha tsamba ze ntsentse harumwa le suala laho wanaume wadungo remwa e mapumpuwa. Haonesa ukana ngapvo dhwamana wa daula, e hazi yahahe djumwa uhendeleya wanaume. Namdunge baadhwi yahe makalima, Ustadh Fundi Djibril atakariwe kayo makalima yanu, yabaki ngatsutsuwa Wakomori makati ya mwiso yanu, holiho nde darasa Ustadh Fundi Djibril yaka uyatekeleza. Ndadi mana nakahumweshelezi ze mna suala uka, pvanu ngamdjoka we pédé, ngamzidjuo no tsi daza. Ngamdjoka we uremwa zindru, ne yandiso ureme zindru, mndru yaka dhwamana, yahandisiza ureme zindru. Eka nge Farantsa yetsoka ye nawe, eka usi Komori wotsoka we naye, ngapvo na wanaume wandru wadjuwa ko hurenga, sha wonde yatrende yahwandisiza. Iyo mimi ntsukaza mndru ndrabo. Owandzani wahe ngwazidjuwao wontsi pia. Yeye nguzidjuwa. Owandzani wahe ngwazidjuwao. Uka ye uremwa ho dingoni. Hayizo, tsikandza nimwesheleze ze uka heni feheli. Mndru uremwa ho dingoni, kaumuluti, saramba vila, upapiziwa ho dingoni, yesunduliya wanaume hama ndaye. Adhwa, adhwa, na tsena adhwa, adhwa. Eka owa Maore wakahandza uraya wa Shifarantsa wakana maesha bora, hunu ledjuwa ngaliwaliwao holiho ye tabu ya ntsaha nkavu irema makati ya mwiso yanu, nde zitsutsuwao owa Maore hapvo ukana msaanda wa kontineri mbili za madji zikaulawa La Réunion zidje ziwahubiri. Ye mwanama Djamnazi Mdzima hafanya utsandzi habari harumwa le suala linu, nguriniko windji wa maelezo. Kafa bo liwali, mswiba wadjiri rangu nde maha 48 ye Maore iliyo ho mihononi mwe Mfarantsa. Komori masiwa mararu itamani wabaki maungwana. Sha ye maha 48 iyo, ngasina bahari karilimfi, ngasina dzaha kariono mwenje, ngasina madji kariziminyora, ngasina msiru karidjitosho na shahula, ngasina ilmu karidjitosho maesha ya bora. Esha hunu ndani ngisho shoritosha sha ngasina mavu mwadilifu uzingara esha tsahwa. Eba kayirisi isi au kayiriwala. Wana wa Komori wafiya mo baharini wontsi piya, hotsotsaha maesha na unono. Izo piya nde mnaswara pvo yaharaya uridjushiya. Sha ngapvo zidendzao e makati ya mwiso yanu. Tsi ndasi tsi ndo watawaliwa madjitso maruvu. Ze tabu ziremao she isiwa sha Maore ngazidendzao hakuu. Heni trendwa idziro ngashidjiriyo harimwa she isiwa sha Maore. Rangu ndo mralwa hitswa nana e violence ngazidjiriyo hakuu e makati yanu na yapvo ye Mfarantsa nguwapvereliyo. Zende daraja ye madji ngalawao La Réunion haudjiliya Maore, na yapvo La Réunion hakolonizewa sawa ne Maore. Zabari Maore watsohundra e mahutadjiyo yahao sawa ne Mla Réunion. Ha mwiso, risa rirambuwa ze ndrabo zahe Mfarantsa osoni ne Maore. Nari mdunge bwana Dilo Yusufu nana Janix Maulida ntsini mwe ze micro za Mayotte Premier. Ila pia wakazi wamoja na municipalité na mafundi walio malagoni, rishiriketsi riadisi tafaridala wa harumwa na shitrendwa za peuzi zidjiriwa harumwa commune ya Kungu. Yani Ntsupvendza osi, ngoshe nibidi mwona tazi ya hayi famille ini, wasira pvanu ritsofanya jitihadi ta rwadunge na municipalité, ridunge osi, tsohira service de l'État, ata ripare ndzia wakazi walio harumwa na libavu lini, wapare watulie, osi ripare dalao na tabia za shinamna zini zipvira harumwa commune. Zika zidari ya mwana pvapvi, be pvanu suandisa tsena, pvapvo yo nde izungu hao, izitsopvendza mba ipare wandru waketsi wahadisi, au wandru wapare namna yangina ya ufanya, ata wandru wawane na tabia zini, mauri mwedel raona lera ungushile akaja, shitru zika zitulia mwana pvapvi, be pvanu suragia. Pvapvo, iyo ya muhimu tsena wasi uhadisi, wasi upara fikira, namna jeje ritso. Saya pvili madze ipviri, markabu Champlain, markabu ya majeshi ya la marine, ingia harumwa ibandari ya Dongoni. Ini lawa La Réunion mfumotsanu ya yapvira, ipvinyi zaidi ya litri 65,000 ya maji. Hazi yatru Maore hunu ndo uvinga konteneri ntraru za mètre cube 20 za maji, na izo musizona harumwa zi palette. Maji yanu yatsidjoganisiwa hunu harumwa ibandari ya Dongoni, kabla ya undrwanisiwa wakazi wa lazimu harumwa suku zijao. Ini tsi hazi ya shima militaire hata hata. Be wasi risisaidia i daula. Préfecture nde iliyo na dhwamana ini, markabu de guerre ya Champlain isiunga mhono. Bwa maji yengine yatsojao ulawa Farantsa au La Réunion, pvanu hata mwiso wa mwaha. Ukiri uka markabu Champlain irenge Maore na Ye taarifa habari yahatru yidungiya ngayendeleao. Wakati hunu ngaridjo gabilo mva uhusuo zeni tsaguzi za mwaha 2024. Hunu ye mkalimani wahe sirikali bwana Houmed Msaidié, hatsamba zemba lera nzinda iho jumba la Retaj. Yeka omwaha 2019 ye gwa ika ndzima, hunu haonese safara leo inu. Ngwadjo ukaza itswa pindo warelese, yaani ze voti ngwadjo ulelesa. Yanu mongoni mwe makalima Houmed Msaidié yatekeleza ulawana nao, ye parti radhi ngondo wabaki wake itswa pindo, ye sirikali ya Azali yilelese ireme harumwa ze voti zijao. Namdunge ye makalima Houmed Msaidié yatekeleza, ntsini mwe ze mikro za Alhadhuri Mbaye wa Mbaye Mmadi wa Mmada Hali. Tsikaza mweredjei omalahoni hanyu, mrisaidiye, mrambiye enamna ridjofanya hata 2024, yezi inu ilelese. Yeka wanu ngwadjoka urelesa wakaze itswa pinde wende, hunu ye mashababi wahe Front Commun Élargi, ngwambao tsi ndizo Mungu yazirendao, kapvwana kukani tsaguzi harumwa yentsi inu, eke masharuti wayatsahao kayaja kubalihana. Owandru wa Zitumbi nano wanyawe, wadungiya eziara zahao ili undjia harumwa emidji ili uonesa ze fikira zahao. Ye mwanama Abdul Karim Karan, mjumbe habari wa Facebook FM harumwa ye Mitsamihuli ya Sembenwa, nguriniko windji wa maelezo. Baada mzunguliyo waho wanazidjana wahe Front Commun Élargi, wandjiyao harumwa emidji yahatru, hunu wadjimiza mkontsi ho Kiblani, harumwa omdji mtukufu wa uziwa Mitsamihuli. Ne makuswadi yaho mkontsi unu, wakaniyo ndo uharaya kabisa shidjihaka sha voti shahabiliwa ni Colonel Azali Assoumani. Ni wanazidjana wanu ngwaonesao yauka zeroho zahao ngazidjo ulawa hasibabu nde ntsi inu. Nao waonesa yaukaya wasaya watayarisha ze bafuta zahao ili hauonesa esirikali yatrendelwa ni Colonel Azali Assoumani yauka ngwao tayari wawanie ntsi yahao. Windji wa maelezo naridunge mnedjana mdzima wahe Front Commun Élargi. Ngaridjo shukuriya o wakati unu, no wandru ikao wa Komori wadja warishiliye, ikao karidja bala makswada yindji. E makswada ikao ndo rilo nayo, makswada ikao kapvatsi voti, yehika kazitsi za kweli. Karina udjuwa rirenge ntsi yahatru, hena usiku ritsoka harumwa msadjadja. Karitsi prêt wake msadjadja harumwa entsi yahatru, ndasi, ze damu zahatru, hau yentsi ngerengao sharafu sha ntsi, sha karina udjuwa ulala, ribaki ritsodjwamba ukaya pvanu entsi nde namna yinu, yentsi kayina udjuwa hende namna yinu, watukufu wa Komori, rirenge omuhima waho wa Komori, riurwaya kapvatsi voti, eka eze ndrongoo nda zinu, karina udjo ulégitimer mafitsi harumwa entsi yahatru hena usiku, enge rika upara wa Komori. Riwambiye ukaya, tsi hale pvanu ngaridjo uwapara, riso pareni he mihono miruku hama nde hali zambwa harumwa ze discours, rende radai ze haki zaho wa Komori, hena Mkomori yaundre sheo shahahe. Wassalamu alaikum. Yeka ye sirikali washililiya eza hawo dhwamana, hunu baadhwi yahe midji ya makati ya mwiso yanu, waelewa ya uka ladhima wadjifanyiliye holiho, wahisa twamaya ne ze sirikali zidjo pvanu. Midji mitsanu yahe Mbude, watsanganyihana ili hudjitiniya ndziya, ha usahilisha omzunguliyo wahe maraiya wadjihundrao harumwa le djera linu. Ye mwanama Abidin hafanya utsandzi habari harumwa le suala linu, nguriniko windji wa maelezo. Ndizo ye midji yahe Komori ndo warenga ye badala yahe sirikali ha ufanya ze ndziya. Ye mfumbili inu rakaniyo nge wafikiyo ye tarehi 8 yaho mwezi wa Oktobro mwaha 2023, owatrangazadji wahe Facebook FM wafanya ziara harumwa le bavu la Mbude la Suheili ho mwandiso wahe pare ya nyumeni yalawa rangu ndo mdjini mwadja ya Mbude huwaswili harumwa mdji mtukufu wa Domoni ya Juu. Izo ratanabahi ye hazi yafanyishiha wo usiku wa djana takriban harumwa metera 100 za ndziya. Habesheleya owadzadze wahe Mbude ngwahabiliyo kabisa wo usaidizi wahe sirikali, nasi narishiliye ye waliwali wahe le djera la Mbude, bwana préfet, yedjitamka he namna inu hontsini mwa ze micro za Facebook FM. La shukra ala alwajib. Epvo kama na marahaba harumwa ndrongoo za pasa, sha ngaridjo shukuriya. Haukaya le tengeze la ntsi inu, le ntsi pia, lika ntsi harumwa. Sha ngaridjo shukuriya haukaya rahele ukaya, mana zipara hena wadjau d'abord, mwe kubaliana ndazi, abenge, zira ke utajia, bebe hadisi lazima, ha fikira ndzima ha ndazi, djina le tengeze la ntsi, bali harumwa ibavu ya Mbude kamili. Omdji wa Mwadja ya Mbude kwatsi tengwe mbili harumwa owidzi mdziro wafanyishiha harumwa omdji unu ho muhibwa wahe karo yahibwa harumwa omsihiri wa djumwa. Baanda wahundra baadhwi ya tabuhithi ya ukana ekaro inu ihuliziwa mndru ngwaparao ye maisilamu ya ukana eka itsoka pvanu na muda mshashi ye mwinyi uhuliziwa ekaro inu kadja iredjeza harumwa omsihiri yapvo owana badurwa ngwadjo humdjuwa habari holiho ngwadjo sahile Rabbana, ye mwidzi muhiba karo, au ye mwidzi muhiba Mnyezi Mngu, ngudjo djulwa habari ne wana ne mazarifu. Ye mwanama Abidine wadjau hafanya utsandzi habari harumwa le suala linu, naye nguriniko windji wa maelezo. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ganga la hitima litayarishwao no mdji mtukufu wa Mwadja Mbude, zintsihu zidjao zinu. Ho mvundziwa waho msihiri wa djumwa, ne mafudjari ikao wende na uhiba ye karo yo msihirini hunu. Izo ratanabahi, owakazi wa Mwadja Mbude, ngwaona usiu kabisa ho muhibwa wahe karo yinu. Nawo ngwasisindiyao kabisa ukana ye ntswalewo yinu kona uzimiha hamare. Habesheleya ye notabilité ya Mwadja Mbude ngwalahao ha mara ya pvili, baari mbisa mazamo ye ulaha. Nasi narimwishiliye ye shefu wa mdji hontsini mwa ze micro za Facebook FM yedjitamka he namna yinu. Ritantsi ritwaliya, rihundru ke communiqué, raibe haiwasili pia, haina mndru hawasiliwa. Kapvatsi mndru udjwamba ukaya kadjaidjuwa, djoka waidjuwa wontsi pia. Rikawauliziwa, rikawapvaya, rikando warenga, wadjuwa ze ndrongoo izo pia, wadjuwa. Apvo nde, rubiri hondrana djana hondra leo, raba ukangela kumori redjeze. Kwa wastara zamani wamba uka haina ukovisa mazamo, ya budde yalahe. Nemana raka huyiredjeza, karidjaka huyiredjeza, hazitso zirwao, rika huyiredjeza, kidhwamana. Karidjaka huyiredjeza, hazitso zirirwao, rika huyiredjeza, kidhwamana. Uka Ngazidja inu, yo hatru zontsi pia. Haina udjo ufutiano harumwa Ngazidja, uwa harifutiya zontsi pia. Apvo nge kwezi watukufu. Baada le djambo likantsi litwaliya. Ndugu ka haina mndru ya parisa communiqué ine kaka djazamba, yapvo yene ngoni mwa wandru wadhulumu omdji wa Mwadja. Apvo nge ritwaliya ukaya. Ritayarisha. Udjorenga mazarifu 11. Ridje pvanu, riwe hitima 11, ikao ngarizitsanganyao. Rowarenga ekaro, rowahuliziwa. Wadhulumu wo watsohandza waridjuze si wandru wa Mwadja. Ngera hundre izo rifanyao, ngarizo wapvahiza harumwa djahazi iyo. Baanda maha mirandaru mkama watsuka mndru wa Azali yandjia ha salama salimini harumwa le djidji la Marseille, hunu ye mwana yalawa harumwa mdji wa Mkazi bwana Docteur Daniel Bandar, hatsambaza ye magoba ya shuma yaka Marseille. Bundjiliyo yatsanganya owa Mkazi ili hwenda yaonese ze fikira zahahe. Lakini bwana Yusuf Ali Bura, dhwamana wa RCM 13, pvanu rizamba hasa onesa ukana hatsuwa le koti yakanilo, ngwendo yashangire sirikali ya Colonel Azali Assoumani, na enguhimilio mu Mkazi hama nda enguhimilio Docteur Daniel Bandar. Na mdunge baadhwi ya makalima Yusuf Ali Bura, mudiri jimla wa RCM 13, yedjitamka he namna inu. Mkazi, unu ndo mdji muhuu harumwa yentsi, ye masiwa yo mane, bo wa Komoro. Yapvo Mkazi kana manga rifanya, si ufanya zila manga rifanyao. Kartsi wafanisiwa na midji ya hambwani, hauka riumbwa sha karidjaumbwa sawa wa Komoro. Na ushukuria mhuu daula, Al-Imam Azali Assoumani. Hauka wandru kwadoka ngwena, ba zambwa pvanu, eka wandru wahimida Mwenyezi Mungu nisho wandru wahundra, yo hendjezi za wandru wa Mkazi. Enda bo kweli. Ngarushukuriao Al-Imam Azali Assoumani. Sha raha karidja kinaya, ngarandzao tsena. Rendjezize, ba ngarandzao. Ye mada ya pvili, na hadisi ntiti. Kautsi parwa mbiwa. Yeri hususa Mkazi, au mnongozo Mkazi, ino nga mnongozo Mkazi. Ya raru ngedjo ka hamu Daniel. Basi, hari pvaka wandru waka uranda. Sha Dar es Salaam, usile zao baraka ntiwa. Wakaya mdjomba hatru mdzima, au mndru mdzima. Hamba eka pvadja mvio pvanu djo bali yandru. Wandru pia waka humra hamba ka djo bala ndami hau ndami sha ni mndru tsamba ndawe. Hamba djau. Basi si wa Mkazi, kartsi harumwa Windows XP. Ye ipviri hale. Ngasina wana wa Windows 11. Yo nde lo harumwa ulemengu wa pvasa bo Azali Assoumani. Ngasina sina we. Kwa Mkazi, yo djo bali ya mvio, tsi ndo ilo na mvu, djo amba kami ndo bali yo. Yo djo bali ya ndi asoma bali ya mvio. Risa ngasina Docteur Daniel Bandar. Ngudjo bali ya mvio. Yo Mkazi rikubali riharaya. Heni yambwa fataha, fataha. Kesi kasiri wewe mwanadamu kushindukisisa. Ye wisiso Mwenyezi Mungu, ye ihantsi Mwenyezi Mungu. Daniel we fataha, ngodjo ka fataha, hauka ngodjo ka mwendje wa mshentsi, hasontsi pia kamwa benzi. Ngarendeleao ne taarifa habari yahatru. Mkizimbani mhuu ushuhulihaniho ne judo ikayao woyi mndru mkizimbele harumwa ulemengu harumwa ye makati ralaniyo hudja, bwana Tidirine, pvanu rizambao ngudjihundro harumwa ye ntsi ya Komori baanda ya parwa ne muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, ili hudja wafanye mabadiliano omva uhusuo omwano no ulanga, yaani o udziro uremao harumwa ulanga. Na baanda ya waswili harumwa ye ntsi inu, usiku wa leo unu haka udjihundra harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh, nana ye lycée École Française idjihundra pvanu masiwani, ushangiriwa ne balozi wa Farantsa nana baadhwi ya madhwamana wahe ntsi inu, ye mwanama Abdul Karim Karan, nguriniko windji wa maelezo mva uhusuo e ziara zahe mkizimbeli ushuhulihaniho ne judo ya waswili pvanu ntsi dju. Tidirine, mkizimbeli mhuu wa judo wahe ntsi ya ula Farantsani, hawaswili hunu masiwani, naye halahikiwa ne muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, Bibi Siti Farwata. Ne mkizimbeli woyi haonesa ye furaha yahahe ho mlahikiwa ndo hunu masiwani, naye hashukuria wadjau wanazioni wahe lycée français international Henri Métis de Moroni, haila furaha pvoko ndo wamonesa ho mlahikiwa hahe. Naye hazionesa hosoni mwa madhwamana wahe lycée inu ya uka ngudjo saidia ula mpango mwema waho mwendeleo usoni waho usomo waho wanazioni, naye ngudjo saidia kabisa, ngudjo saidia kabisa ye namna ya ushinda wafanye wende mbio ili ye sport inu indjie kabisa hunu masiwani. Tidirine, mkazi mengoni mwa wakazi pvoko ngwashuhulihanihao ne ze ntsapvuho zinu za judo harumwa ye ntsi ya ula Farantsani. Makadirio sha tsi bombeyo ezihundrao owakazi wadjihundrao Gaza ye makati ya mwiso yanu. baanda le jeshi lahe Hamas wadjivombeha harumwa ye Myahudi pvo ntswandza nambe Israel, ili uhenda wadise makombora na udjuruhu ye Myahudi, pvanu rizambao o wakazi wahe Hamas ngwalalao na udjuha na ulisiwa mizinga. Mashababi, wanazidjana, mme ha mshe, tsi madji, tsi mwenje, tsi mba indru hula. Wakazi wadjihundrao harumwa le jera la Gaza, ngwaonao omtsana wo kamle, holiho makombora hena wakati ngaudjuma uwalilia. Wakazi wendji pvanu rizambao wabadi ngwe dunia, na pvanu rizambao wendji wahao watawa makazi. Na harumwa le suala linu, ntsi zindji za ho ulemengu ngwaudjuma uhezeleji ili utsaha ha haraka waparihanihe umavu, waparihanihe mwelewano harumwa ze ntsi zinu zo mbili. Lakini, ye raisi wahe ntsi ya Rusi, bwana Vladimir Putin, hunu holiho ndaye, kapvana uparoka amani harumwa le jera linu, tsi mpaka ye Palestine yikubaliwa ika daula, hama de namna zahambwa harumwa le jumba la, hama de namna zahambwa harumwa le jumba la ulemengu. Na harumwa le suala linu, ngaridjo subutu rambe ukana Mnyezi Mungu nahifadhwi wananyasi maisilamu wadjihundrao harumwa entsi ya Palestine, Mnyezi Mungu adjaaliye iko wahafa waswili harumwa ye Jannatil Firdaus. Ngaridjo humnikani windji wa maelezo mva uhusuo omdjilano zibani baina yahe Hamas na Israel, harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Nasi kabla ya ubaya kabisa ledjeleho lahe taarifa habari yahatru, ye mwanama Jamnazi hapvirilia mbapvo mva uhusu ye barnamaji Lkurra, naye nguriniko windji wa maelezo. Pvo rilio harimwa ye sport, ye mfumontsi rakaniyo yakaulahiki ye tarehi 7 ya Oktobre mwaha 2023. Pvo rilio harimwa ye phase aller ikao ye Volcan Club ikahonana ena Etwama Club harimwa ye stade Shamze Bomer. Hunu Etwama Club ilawana na ushindzi ya goli dzima kwa hata ha faida yahe Etwama ya Club. Wajau ye FC Mtsamdu 77 hakahonana yena FC Hantsindzi harimwa eshiwandza sha Vuvuni. Hunu ye FC Mtsamdu ilawana na ushindzi ya goli dzima kwa hata ha faida yahe FC 77. Wajau ye Hahaya FC hakaulahiki ye Etoile de Comores harimwa eshiwandza sha Hahaya. Ye Etoile de Comores hamreme magoli 2 kwa hata ha faida yahe Etoile de Comores. Ye Alizé Fort ikahonana ena Union Sportive ya Zilimadju harimwa eshiwandza sha Mitsamihuli, walawana na goli 1 kwa 1. Wajau ye FC Male hakaulahiki Atomic Ngome ya iho Ntsudjini harimwa eshiwandza sha iho Male. E FC Male halawana na goli 1 kwa hata ha faida ya FC Male. Baada rishiya ze résultat ikao zilawana harimwa shesiwa sha Ngazidja, ngaridjo undjia harimwa shesiwa sha Mwali. Baada rika harimwa ze natija zahe shesiwa sha Ngazidja, ye makati yanu ngarindjiao ze natija shahe shesiwa sha Mwali. Ye Belle Lumière ikahonana ena Efomboni FC harimwa eshiwandza sha Djwalezi. Hunu Efomboni ireme goli 1 kwa hata ha faida yahe Fomboni. Wajau ye Mbatse Club ikahonana ena Espoir ya Nyumashiwa, wakohonana harimwa eshiwandza sha Mbatse. Hunu Embatse Club halawana na goli 1 kwa hata ha faida ya Embatse Club. Pvo rakaya harimwa shesiwa sha Mwali, e makati yanu ngarindjiao harimwa shesiwa sha Ndzuwani. Ye AS ya Singani ionana ena Etoile d'Or harimwa eshiwandza sha Kavani Sima, na hunu magoli 2 kwa 1 ha faida yahe Etoile d'Or. Wajau ye Shizarieni ikahonana ena ye Mrengo Club harimwa eshiwandza sha Domoni, hunu 0 kwa 0 ha faida yahe ze ekipu zo mbili. Wajau ye Ngazi Sport ikahonana ena Union Sportive ya Bambao harimwa eshiwandza sha Hombo, goli 1 kwa 1 ha faida yahe ze ekipu zo mbili. Na ho mva uhusu ze natija zalaiya harimwa e championnat yaho wandru wa baba pvanu ntsi dju, de itsindza uroho kabisa ledjeleho lahe taarifa habari yahatru inu. Na mongoni mwa ze mada zakaza ipvaharo wandru ikayao mwidungu pvo hari na no musizoni. Hunu yangala na tsena yangala kabisa pvakana Ustadh Fundi Djibril hatsamba ze ntsentse hawela holiho ngapvo dhwamana wa daula udungo pvuwa luwatswi pvanu ntsi dju. Mdungu windji wa maelezo harumwa ledjeleho lahe taarifa habari yatru inu. Rimnikano mahusu wadja we shababi yaparisiwa yaka udjumwa hwendelea mbe pvanu ntsi dju, watsubutu nambe ukana Mnyezi Mngu nahifadhwi ye masiwa mahusu e tendo za twabia mbi zifanyiwao e makati ya mwiso yanu. Wadjau e sirikali ya Colonel Azali Assoumani ireme gwandzima mwaha 2019. Ulawana na Houmed Msaidie e safara leo inu, ngwadjo ukaza itswa pindo warelese wende. Mdungu windji wa maelezo harumwa ye taarifa habari yatru inu. Ripvirile mahusu e ziara zafanyiwa ne mashababi wa Front Commun Élargi harumwa mdji wa Uziyo. Taarifa habari ikayao ikautekeleziwa harumwa ze poza sauti. Mimi Ubeidillahi uliyo wa Mshangama wa Athumani wa Isufa wa Fumbamba. Ntsini mwa usaidizi wa cabine technique yahe mwanama Jean-Claude. Shekao sha mandzi sheka shatrendelewa ne mudiri jimla wa Facebook FM, bwana Abdallah Abdou Hassan uliyo Abdallah Agwa Bontswandza nambe mbaba wa Daria, mwinyi utra mhono ledjeleho lahe taarifa habari yatru inu. Usaidizi no uvirilizi wa wananyasi hama ne mwanama Alhadhuri Mbaye wa Mbaya Madi, nane mwanama Abdul Karim Karani hudjiliya djamnazi mdzima na Abidin. Wananyasi mdjundo pvondze mwaka utsambaza e taarifa habari yatru inu na ze mbawa za matangazo, ngaridjo mshukuru ni mbesheni marahaba. Yeka wola utsona ngozo woyi mze halakal mauti, haripva nafasi, ngaridjo hunana harumwa taarifa habari ye makati yadjao. Ze djamaa zilo manga nano masiwani, mweziona na mzambiye salam, ahsantum wa ila lika.